Hiche thusim hepa inlhanga dingpa khu ahi, ti hi thusim tahtah ahin. Kum 1975 vel lah chu ahitai. Moirang a kon kilometer 6 vel a gamla S Nabil Tuiveijang tia jong kihe. Hiche kho achen til lai chun in jong lhomcha ahiuvin, khosunga chapang melhoi tah khat hi ipi nat ahi jong kihelouvin ahung dammo tan ahi. Anu le apan doctor avetsah u jongle an ana umpoi atipeh uvin, ama chu la adammo cheh cheh jeng tan. Ahung dammo kipat ding phat le ipi ham khat kichat nei hile kilom tah in aum jin, chomkhat joule kho ahe ji tapoi. Kho ahin het kit phat le agilkel in, ahsa kaduchai ati jin, ahcha nei jouseu chu amechai phat in, akhoho in jong ahin choipeh soso un. Ijat amechai vangin agong cheh cheh jeng tan ahi. Doi le kau lam hethem ho avetsah u jongle koima amandoh jou aumlou phat in, anu le apan jong suhna ding hetalouvin achuti vet jeng tauvin ahi. Agong lheh jeng tan, tha le jung jong anei tapon, pao jong apao jou beh tapoi. Hitia ani nia akim tultul jeng phat in, apan avet jou lou mama chu hiding ahitan, hiti hin ahin seitai. Koi lomlom ham ahin bol a, mi ham sa ham, hiche chapang khohelou nabol sangin kei hi neibol tengem atin, ahung kikou jah jeng tan ahile, achapa chu ahung kithing sutsut jeng tan. Kichat khat neijin aumin, ipi ham khat ahin seijin, a-o jong asuhdoh jou beh pon, inlhang lang akoh in, Hepa, inlhanga dingpa khu ahi, ahin titai. Chuphat chun apan ameipum asatdoh in, inlhang lang kotcha chu ahungin, agah vet le jonglha phunga chun mi khat jonglha phung toh kichan hel khat ana ding genggung jeng tai. Aman jong, Nangpa hi nahi, eisugenthei, atin, adip kotah akap le khosunga ahcha um jouse thakhat in apeng soh jeng tauve. A inneinu ahung peng jah le khosung mihon jong thalginna lang chu ahin del uvin, ahung lhun phat uvin, a inneipa inlhang langa taohu thut gin ahin ja tauvin, adel suh u le, akhote ho amu phat in, Kasam in eimanin eilha naipoi, anamse vale, ahin tin. Chuphat chun uicha khat agaman uvin, athi a-at khum u le kho ahin hetan. Aha kisuhkhah thim jeh chun, loi khat in doctor a din apusuh uvin, loi khat in a in a agihpi tauvin ahi. Hiche jan chun a inneinu jong jan hah jing ahi jeh in, chomkhat ana imun, ahung khang pei jin hitin ahin seitai. Aphalang hinante, mang kidang tah kanei je. Sepai gari san khat ahungin, tolthatpa chu hoilanga um ham, ahung tiuvin, koi ham tolthat, kati le, amahon, na pasalpa hi ahi. Ama aum lou le, nang kahin mat diu ahi, ati laitah u chun, sepai gari kang khat ahung kit in, asap pauvin hiti hin ahin seijin, che tauvin, tolthat hijongle amona umpon, ngaidam ahitai, ahung ti phat in ache tauve, tin aseijin akipah lheh jengin ahi. Chua kon chun anaovu jong ahung dam tan, apau jong adamin, akhomuna um kit ding nom asah lou jeh un, asam langa akichou uvin, thinglei abol uvin, ancheng lheh tauvin ahi.